Hi guys, so this lady posted this video on TikTok and the caption was "Nansi lendoda ekungeyami." So ugeli siyambona laphayana ukuthi ngathi usamncane and ubaba ukhulile. So people, of course, they had a lot to say under the comments. Siyabona ngama-comments acommentwa abantu. Into ethusa abantu neyenza ukuthi ivideo itrend is because ugeli, she was replying, and her replies, honey. If you're under 18, please skip this video because kunenhlamba la enzima kabi eningi futhi, and there's a lot of Xhosa. But yeah, hey guys, let me not waste your time. Let's get into it. This one says, "He's not old, he was just born early." That's crazy. "Gentlemen, let us do better and be present in our daughters' lives. A girl who grew up knowing father's love will never date someone who is her father's age. I said it." Hayi ke, ugeli waphendula nesiXhosa sakhe wathi, "Ngaba ndiyakuphendula, but ndisithekile, andikubona kahle. Isithombe sakho sinenkungu, ushute ngani lapho? Ngathi uhlafuna ameva. I know uzongithuka, I don't give a rat." Wathi ugeli, "Shuthi une-experience yawo ameva. Cha, andizithuki iy'lima." "I'm not trying to defend her, but I have a friend ujola nabantu abadala. Guess what? It's not about money because she was born in a wealthy family. She dates old people because deep down she love old people from birth. So guys, leave her alone. Aphile impilo yakhe." Okay, I understand what she's saying. Okay, I also like old people, but not old, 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 old. Maybe like, because I'm on my late 20s, I like maybe someone who's like on his 40s, not 60 or 50, 50 something to 60. Oh, wow, that's too much. But I'm on my late 20s and I can never date someone who's on his 20s or early 20s. Nami angibathandi nje abantu abalingana nami, but ikhehla ngiyalibonga. Let's move on. "Hayi sisi, uyavika ngenhlamba. Wawungeve ulungile, woniwe yibo abantu. Angazi kanti kunani uma uzijolela nedlozi lakho." Waphendula ugeli wathi, "Idlozi nguyihlo oku okwakho. Idlozi nguyihlo oku okwakho." Hey guys, isiXhosa nami sibuye singidide. But yeah, uthi idlozi uyihlo. Oh, uthi idlozi uyihlo wakho. Yeah, ngicabanga ukuthi ufuna ukusho njalo. "Umkhulu kabani lona?" Waphendula ugeli wathi, "Owakho, nduni yekula." Guys, inhlambi lezi inhlambi ugeli uyithathaphi? Because mina ngiyaqala ngqa ukuzona inhlambi ekuthiwa induni yekula. Hey bafethu. "Ngisaba nokukhomenta, usisi wekhehla ulandana fresh ngenhlamba and akadlali. Thulani nisazozwa. Matching outfit notatomkhulu wakho. Even nizifebe kodwa usukhathele ukudliwa abafana, usuyonika ikhehla ingquka ebila amagwebu." Yo. Wabe sephendulile ugeli wathi nje, "Andidliwa ngamankwenkwe anamapipi anopoloneki." Ka abangazi, ipipi enepoloneki ipipi enejwabu, to those who abangazi. Hayi shame. "Noma ungalwa kodwa mudala lo baba." Uthi mudala ufuza unyoko msunu. Yeah. "Yini le ayihlafunayo egaxela ensinini? Ngibona nangu evungula ngolimi noma usehlafuna iy'mpilo zabantu. Hawe. Ubezohlala kanjani engamphenduli lo? Uthi nje yes, uhlafuna eyakho msunu wenja." Guys, kwamina akusekho mnandi lo ngifunda inhlamba la. "Usehlafuna umoya yini mamazi?" Athi ugeli, "Cha, uhlafuna unyoko noyihlo." Hayi bandla. "Uhlafuna impilo yami." Uthi ingakho ungenalutho. Yo. Amahloni wona. Athi ugirl amahloni ngumsunu. Yo! And ugirl cha, hayi, unesibindi-ke bona, hayi, ha, ungeke. Hayi, unesibindi. Umkhave ngamalini? Wathi nje ugirl ngedidi. Hayi shame, impendulo zalo sisi, awa guys. Yo, indlala. Wathi nje ugirl yenzeni? I blame the poverty. Ngeke ujole nekhehla ungalambile. Uthi girl, nami I blame poverty. Me and you are the same, cabanga. Awuveze okuzalayo, khona into engifuna ukuyibona. Wathi nje ugirl, sisi we-snap, sharp. Ndisadriva ijeep yam ka-cash. Ngizokuphendula fast. Yezwa ke. Ubhebwa ubaba wakho. Wathi nje ugirl cha, owakho. Obaba ababolile. Ugirl athi bafuze uyihlo. Yo, ayiyeke bafethu, ngeke. Mudala nje lo baba. Athi ugirl kuwe, right? Ngizokuthuka uhambe ngo-zero mna sana. And uyathukana wejesu we. Alisavuki la kuzidliwela imali. Athi ugirl siyaphi navukayo. Ufuna ukuthini ugirl? Ufuna ukuthi alivuki ngempela kanti? Ayasazi. Umdodovu wekhehla olingana nobaba wakho awuzisabi wegirl. Athi nje ugirl ndisaba umsunu wakho masimba kayihlo. Yo, hayi bandla. Nkosi yami, kunyuke noshukela, zama ukudla umkhulu uyamshutha wena. Athi ugirl ushukela ileli pipi lakho elinejwabu. Yo, kesana. Ngi-right, ngixakekile, sengaze ngilale nekhehla elingazala ubaba ngenxa yeshankura. Athi nje ugirl ngoba ufuna sixakeke sonke njengawe, khohlwa. Hlupheka lapho ungandifaki. Hayi bandla, ngaze ngababaza. Anyway guys, that's it from me. Thank you so much for watching. I'll see you guys on my next video.